Pada video kali ini, saya kontra terhadap adanya furjah ataupun celah udara saat membaca iqlab ataupun ikhfa syafawi. Mengapa? Karena adanya furjah atau celah itu merupakan ra'yul muhaddats, pendapat baru, pendapat yang muncul belakangan. Pendapat ini dipopulerkan oleh Al-Alamah Asy-Syaikh Amir bin As-Sayyid Utsman radhiyallahu anhu. Beliau merupakan seorang Syekhul Maqari dari Mesir. Pada awalnya beliau tidak berpendapat adanya furjah atau celah saat membaca iqlab ataupun ikhfa, sebagaimana beliau belajar atau bertalaki kepada guru-guru beliau. Begitu pula ketika beliau mengajarkan kepada murid-murid beliau dan juga murid-murid yang bertalaki kepada beliau secara langsung. Beliau mengajarkannya dengan cara itbaq, alias merapatkan kedua bibir secara total. Namun di akhir usia beliau kemudian merubah pandangannya itu yang asalnya itbaq dirubah menjadi ada furjah, ada keharusan celah saat membaca iqlab dan ikhfa atas dasar ijtihad beliau terhadap nas-nas atau perkataan para imam terdahulu. Sejak saat itu beliau berpegang teguh pada pendapatnya, yaitu tentang adanya furjah atau celah saat membaca iqlab atau ikhfa. Bahkan beliau menyebarkannya dengan berbagai cara atau wasilah, sehingga sampai sekarang kita masih menemui ada beberapa qari'at dan juga guru-guru kita yang mengajarkan iqlab dan ikhfa dengan adanya furjah. Karena di sini saya kontra, jadi saya tidak mengikuti pendapat beliau tentang adanya furjah atau celah saat membaca iqlab ataupun ikhfa syafawi, dengan alasan yang pertama, pendapat adanya furjah merupakan pendapat yang didasarkan atas ijtihad pribadi beliau secara khusus, sehingga tidak seorang pun ulama atau qari sebelum beliau yang berpendapat demikian. Kedua, seandainya hasil ijtihad beliau ini diterima, maka ini akan bertentangan atau berselisih dengan hasil talaqi yang sudah ditalaqtikan oleh imam-imam terdahulu sebelum beliau. Sebagai penutup, perlu diketahui bersama bahwasanya beliau Asy-Syaikh Amir bin As-Sayyid Utsman radhiyallahu anhu di akhir hayatnya kembali ke pendapat itbaq alias merapatkan kedua bibir, sebagaimana yang sudah dijelaskan oleh Syekh Mahmud dalam muqaddimah kitab Hidayatul Qurra lil Wujud Itbaq Syafatain Indal Qalbi wal Ikhfa. Semoga bermanfaat.